إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Бусалба вежарий, тӀедогӀу хила долуш долу хутбанашкахь вай дуьйцур ду хаза хила долуш долу гӀиллакхах лаьцна. Хаза хила долуш долу гӀиллакх. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша дерриш вайна хьагайтина-кх, бусалба вежарий. Делан Элчанан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаза хила долуш долу гӀиллакх шех тасалахь, дуьнен чохь дика боху хир болуш, кхана догӀучу къематденахь юьхькӀай хир долуш, АллахӀ Делан къинхетам хила, АллахӀ Дала шен къинхетам барца ялсамане чу а дохуьйтуш, шен къинхетаман жоьжахате хьала а дохуш хьал хир ду-кх вайгахь, бусалба вежарий, нагахь санна Делан Элчанах вай тардала гӀортахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иза Делан Элчанан хаза хила долуш долу гӀиллакхаш вай хьаэцахь, ма чӀогӀа дохко дер дац-кх вай, бусалба вежарий. Цундела вайгахь болуш болу кхачамаш билгал а боккхуш вай къамелехь, вайгахь йолуш йолу ледарлонаш билгал а йоккхуш, уьш дӀа а йохуш, Делан Элчанан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаза хила долуш долу гӀиллакхаш санна нисдала нийят долуш, Дала мукъалахь, хутбанаш дӀадолор ду вай. ХӀай бусалба вежарий, хӀара исламо ша кхайкхина шега сутара веш хила долуш долчарах уггар коьртачарах ду-кх хаза хила долуш долу гӀиллакх. Исламо безам бохуьйту-кх, безам бохуьйту-кх вай оцу хаза хила долуш долу гӀиллакхе. АллахӀ Дала Къуръан чохь даиманна хаза хила долуш долу гӀиллакхеш кхойкху вай, бусалба вежарий, вовшех къинтӀера довларе, вовшех гечдеш хиларе, вовшех накъосталла деш хиларе, вовшех бакъаш Ӏалашбеш, бакъаш ларбеш хиларе кхойкху оцу Къуръано вайга, бусалба вежарий. Иштта, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хила долуш долу дахарехь хьа а гойтуш, ша и хаза хила долуш долу гӀиллакх шена тӀехь хьагайтина-кх. И хаза хила долуш долу гӀиллакхаш Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьа ма гайтара тахана, и Делан Элча вайна юкъахь воллуш санна, и Делан Элчан гӀиллакхаш хьадийцийш йолуш, и Делан Элчан ша дерриге гӀиллакхаш АллахӀ Дала и Къуръан Ӏалашдарх терра, и Делан Элчан гӀиллакхаш цхьана Делан гергарчу нахе, цхьана Ӏеламчу нахе охьа а диллийтина, тахана уьш дӀадийцийш йолуш вайна юкъахь ду-кх уьш. И Делан Элча вайна юкъахь воллуш санна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нисдала дезаш ду-кх вай, бусалба вежарий. АллахӀ Дала Шена дукха безаш хила болуш болчарна лучарах, уггар хьалха лучарах ду шуна, бусалба вежарий, хаза хила долуш долу гӀиллакх. Хаза хила долуш долу гӀиллакх хьоьгахь дацахь, сан бусалба ваша, хьо ийман диллина вац хьуна, Делан Элча везачарах вац хьуна, я Делан Элча хьо везачарах хир вац хьуна. АллахӀ Дала Къуръан чохь хьастийна-кх вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан хаза хила долуш долу гӀиллакхаш цуьнгахь долу дела: «وإنك لعلى خلق عظيم». Баккъала а, сийлахьволу АллахӀ Дела ву и хьестош верг, ма бусалба вежарий. Ай шен Элча Мухьаммад, хаза хила долуш долу гӀиллакхаш ду хьоьгахь, хаза хила долуш долу гӀиллакхашкахь ву-кх хьо аьлла, АллахӀ Дала хастийна-кх иза. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхана догӀучу къематденахь, тахана вай дика нах дуьнен чохь вай дахарехь дина хила долуш долу дика а, гӀо а, Ӏесалла а, Ӏесалла а, диканиг динехь диканиг, ша дерриге а вай тептаршкахь дӀаязъеш дуй вайна хууш ду, цу тӀехь вай цхьа а шек вац. Кхана догӀучу къематденахь мизан терза а хӀоттийна диканаш цхьана агӀор, вонаш цхьана агӀор вай дуссур долуш хилар вай теш хила дезаш ду-кх, вай бусалба нах делахь. Оцу денахь ма чӀогӀа сатуьйсур ду вай, ла илаха иллаллах, цхьа ла илаха иллаллах аларе, я цхьана сужуде вахаре АллахӀ Деле чӀогӀа сатуьйсур долуш, вай хӀора а кхеравелла, хӀора а вон а гина, хӀора а когаш тӀехь ца Ӏалуш, голанаш охьа а оьзна хир долуш долу де ма ду иза, бусалба вежарий. Оцу денахь тӀекхосса хӀума езар ю вай, ткъа Делан Элчано хӀун боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? «ما شيء أثقل في ميزان العبد يوم القيامة من خلق حسن». Кхана догӀучу къематдийнахь дика а, гӀо а оцу терзан тӀехь узучу хенахь, хӀора Ӏамале шен мохь хир бу, хӀора Ӏамале шен вес хир ю. Амма хаза хила долуш долу гӀиллакхел а деза, оцу терзан тӀе цхьа а хӀума дуьллур дац боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «وإن الله», боху цо цул тӀаьхьа, бакъдолуш и сийлахь волу АллахӀ Дела шена оьгӀазвахана ма ву, шен ирча мотт болуш, ша боьха волуш, ша оьзда воцуш, нахана Ӏиттарш еш, нахана чемаш бойуш, нахана букъ тӀехьа гӀийбаташ деш, шен гӀо мотт, шен къамелехь ирча къамел деш хила волуш волниг АллахӀ Дела оьгӀазвахана ма ву цунах. АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай АллахӀ Дела оьгӀазвахарх. Цундела, бусалба вежарий, вайна юкъахь нисло цхьаберш, вай цхьаболу вежарий нисло шен къамелехь оьзда доцуш хила долуш долу дешнаш лелош, оцуьнца дозалла дийраш хуьлу вайна юкъахь. Ша мелла чӀогӀа ву хеташ, ша цхьа дӀа туьрма чохь болуш болчу нехан ша цхьа жаргонаш хьаечий, ша и аьлчий, оцунах дозалла а деш, ша цхьа чӀогӀа ву хеташ, цхьа кхетамаш бацар жахӀлал ю вайна юкъахь. Амма сийлахь волчу АллахӀ Дала ша оьгӀазвахана ву бохуш хилчи, маттехула арадолуш хила долуш долу хӀора дош дуста а дуьстина, АллахӀ Дела оьгӀазвахийтург ду те хӀара я дац те хӀара аьлла бен, оцу маттехула арахийца йиш йолуш дац шуна вай, бусалба вежарий. Ва хьуснул хулукъ, и хаза хила долуш долу гӀиллакхаш, и хаза хила долуш долу гӀиллакхе дукха агӀо бу цуьнан. Бусалба стаг шен дахарехь олуш хила долуш долчуьнгахь а, бусалба шен дахарехь лелош хила долуш долу белхашкахь а, бусалба стаг шен дахарехь АллахӀ Делаций, шеций йолуш йолу юкъаметтигехь а, оцу бусалба стага ша санна болуш болу бусалба вежаршна а, йижаршна юкъахь а гӀиллакхе а, чулацам, алсам бу а, хӀоранний шен-шен меттиг ю, и хӀора меттиг Ӏалашъян езаш, хӀора меттиг ларъян езаш ю-кх вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху вайга, бусалба вежарий: «Ва къулу линнаси хьусна». Аса адамашка шаьш олучу хенахь диканиг алалашни, шаьш санна долуш долу шайн бусалба вежарий шаьш дуьйцучу хенахь диканиг дийцалашни, нийсаниг дийцалашни, хазаниг алалашни, диканиг алалашни, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала омра деш вайга, бусалба вежарий. Делахь бусалба дахарехь, вай дуьнен чохь долуш долу дахарехь оьгӀазвахар хуьлу, иблис ду вайна юккъехь лелаш, вовшех чам бойуш, цхьацца оьгӀазло метта хилла меттехь бусалба стаг муха хила веза те аьлчи, сийлахь волу АллахӀ Дала вайна Ӏамош чӀогӀа хаза хила долуш долу гӀиллакх ду-кх. И Делан элчан гӀиллакх хилар, Делан элчано ша оьгӀазвахийтинчу хенахь, шен чемаш байинчу хенахь, шен мостагӀашца хӀокху аято ма боху, цуьнца Ӏамал йина хилар тӀехь вай билгалдоккхур ду-кх шуна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «ИдфаӀ биллати хӀия ахьсан, фа изаллази байнака ва байнаху Ӏадаватун кааннаху валийюн хьамим». Нагахь санна хьоьца цхьаьна жахӀлал лелийнехь, нагахь санна хьуна цхьаьна чам бойуш балахь, хьоьца цхьаьна гӀиллакхехь чекхволуш вацалахь, цуьнах тера ма хилалахьний, и санна жехӀил ма хилалахьний, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Дикачу агӀо дӀадерзаделахь цуьнца дерг. Хазниг алалахь цуьнга, цо цуьнах санна гӀо ма хилалахь, и санна жехӀил сонта ма хилалахьний, дикачу агӀор хьовзадай дӀадерзаделахь хьайгахь кӀеда-мерзалла, хьайгахь собар гайталахьний. Эцу меттехь хьо сиха ма лолахьний, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, эццехь хьо сиха ца велла, хазниг бен ца олуш, и меттигехь хьо дӀакъаьстинчул тӀаьхьа, жимма хан яьллачу хенахь, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, хӀара догӀмаш кхоьллина хила волуш волу АллахӀ Далла дика ма хаьа вай хьелаш. И къонах, хьоьца жахӀлал лелийна, хьо шена тӀехь собаре хила волуш волу и къонах, кхана Ӏуьйранна хьуна хьалха юьхьӀаьржа хӀуьттур ву хьуна иза, хьан дукха везаш хир ву хьуна иза, хьуна хьалха яхь хеташ хир ву хьуна иза, хьан гуттар а гергара стаг хила дӀахӀуттур ву хьуна иза, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цундела бусалба стаг муха хила везаш ву гойту кху аято, кӀеда-мерза хила везаш ву-кх, собаре хила везаш ву-кх, шеца беш бух балахь а, амма хьайгахьа баккъала хила долуш долу дин гайта дезаш ду-кх ахь. Ӏаьрбаша олуш ма-хиллара, вира тӀе а еана, хьайн тӀе ахьанехь, цунна дуьхьал ма ахьанахьлий аларх терра, хӀунда аьлча хьо дуьхьал ахча хьо ма хуьлу иза. Цундела бусалба стаг даимана собаре, хаза хила долуш долу гӀиллакхашкахь хила везаш ву-кх. Хьо оьгӀаз мел воьду, эццехь хьо собаре хилахь, ял алсам хир ю хьуна. Хьо оьгӀаз мел вогӀуьйту, хьуна чам мел бойу, хьо собаре хила гӀиллакхехь чекхвалахь, АллахӀ Дела хьуна реза хир ву хьуна, АллахӀ Дала гечдина, кхин дикачу Ӏамалшка, кхин дикане совваккхур ву хьо. Ибн Ӏаббаса боху, эцу аятан хьокъехь, ийман дина хила болуш болчу нахе омра до эцу аятехь, боху цо, собаре хилар. Шаьш оьгӀазбаханчу замангахь собаре хиларе омра деш ву-кх сийлахь волу АллахӀ Дела. КӀеда-мерза хиларе, жахӀлал хьоьца цхьаьна лелийна, жехӀил стагца кӀеда-мерза хиларе, хьайна цхьаьна цатам бинехь, къинтӀера волуш хиларе кхойкху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Нагахь санна, боху цо, и белхаш цара бахь, эцу балхана АллахӀ Дала шена тавфикъ делла, وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. Цул тӀаьхьа оцу аятангахь и хаза хила долуш долу гӀиллакх хир ма дац ма боху сийлахьволчу АллахӀ Дала шегахь баккъала а ийман, собар долчуьнгахь бен. И хаза хила долуш долу гӀиллакх хир ма дац, иштта собаре хилар, оцу шена гергахь даккхий даржанаш долуш, ша шена реза волуш волчу лайгахь бен хир дац бохуш, цхьа чӀогӀа лераме деза гӀиллакх ду иза, хьо собаре хилар, хьо гӀиллакхехь хилар, хьо оьгӀаз ца вахар. Цундела и белхаш бинарг мила валахь а, шен оьгӀазлон дола динарг мила валахь а, сийлахь волу АллахӀ Дела къинтӀера вер ву цунна, АллахӀ Дела реза хир ву цунна, боху Ибн Ӏаббаса. И цуьнан хила волуш волу мостагӀалла, цуьнан царна мостагӀалла лелийна, цуьнан царна жоьжахати лелийна хила волуш волу стаг, АллахӀ Дала иза гергара стаг вийр ма ву цунна. Хьо санна жима собаре хилча, хаза хила долуш долу гӀиллакх хьайгахь гайча, АллахӀ Дала беш хила болуш болу дика боху хьуна бина а ца Ӏаш, хьо бахьана долуш оцу стагана АллахӀ Дала дика боху беш бу-кх. Хьайгара гӀиллакх ахь гайтинчул тӀаьхьа. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, веза хила волуш волу шен, дукха везаш хила волуш цхьана шина сахьабичуьнга дина хила долуш долу весет, бусалба вежарий, Абу Зар вара иза, МуӀаз бин Жабал вара иза. Делан Элчано боху цаьршинга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «اتق الله حيثما كنت». Хьо миччахь валахь а, хьо мичча хьолехь валахь а, наха юкъехь а, я нах боцуш, хьо цхьанний ца гучохь, цхьатерра АллахӀ Делах кхоьруш хилалахь. АллахӀ Дела виц ма велахь, адамийн бӀаьргехь хьо къайлаваьллехь а, АллахӀ Делан Ӏуналлех цхьана а метте хьо валахь а, меттиг бац хьуна. «وأتبع السيئة الحسنة تمحها». Хьайгара цхьа гӀо даьлча, цунна тӀаьхьа диканиг делахь, еза Ӏамал елахь, хаза Ӏамал елахь, дикачу Ӏамало, езачу Ӏамало хьоьгара даьлла хила долуш долу гӀониг дӀадойур ду хьуна. АллахӀ Дала гечдийр ду хьуна, ахь дика Ӏамал яр бахьана долуш. «وخالق الناس بخلق حسن». Цул тӀаьхьа кхоалгӀа весет Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, адамашца хаза хила долуш долу гӀиллакхехь вахалахь, адамашкахь хьайгахь хаза хила долуш долу гӀиллакх гайталахь оцу адамашна, боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ВаллахӀи, оцу цхьана хьадисца Ӏамал йича, вай вовшех дукха дезаш хир ма дара. ВаллахӀи, оцу цхьана хьадисца Ӏамал еш делахь, цкъа вовшех букъ тӀехь вониг эр ма дацара вай. ВаллахӀи, оцу цхьана хьадисца Ӏамал еш делахьара, вовшех белхех долуш, массанхьа вовшех вежарий хилла, вовшех гӀорталуш хилла дӀахӀуьттур ма дара вай. И цхьана хьадисца Ӏамал вай ницкъ кхачахьара, бусалба вежарий. Оцу аятан, оцу хьадисангахь чулацам чӀогӀа бу цуьнан, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен къамел доцо а долуш, шен къамелехь чулацам чӀогӀа а болуш, АллахӀ Дала матадовзалла елла хилла ву иза. Цо хӀун боху цигахь аьлча, хьайний, Даллий юккъехь дерг нисделахь, боху цо уггар хьалха, хӀунда аьлча АллахӀ Далла муьтӀахь хилалахь, АллахӀ Далла Ӏеса ма хилалахь, цунах кхоьруш хилалахь, цо хьоьга боху дела. Цул тӀаьхьа, оцу АллахӀ Дала хьо санна кхоьллина хила долуш долу халкъах, хьо санна болуш болу хьайн бусалба вежаршца, царна юкъахь йолуш юкъаметтиг хаза хилийталахь, боху, хӀунда аьлча дуьххьарле весет ахь кхочушдахь, АллахӀ Дела реза хир ву хьуна. АллахӀ Дела, Далла муьтӀахь хилар, цунна Ӏеса ца хилар. И весет ахь кхочушдахь, АллахӀ Дела реза хир ву хьуна, нагахь санна шолгӀа Делан Элчан весет, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нахаца хаза хила долуш долу гӀиллакхехь хьо хилалахь аьлла долу, и кхочушдахь, бусалбачу нахана дукха везар ву-кх хьо. Ма хаза весет ду-кх иза. Сийлахьволчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна, Делан Элчан весеташ тӀеэца а, Делан Элчанах тардала а. Ткъа, бусалба вежарий, баккъала хила долуш долу ийман, и баккъала хила долуш долу ийман хир дац шуна, нагахь санна хаза хила долуш долу гӀиллакхаш АллахӀ Дала шен тавфикъ делла, хаза хила долуш долу гӀиллакхаш шен дегӀахь и долуш вацахь, дуьззина ийман хир ма дац цуьнгахь. Хаза хила долуш долу гӀиллакх и хӀун ду те аьлча, وبذل المعروف قولا وفعلا، وكف الأذى قولا وفعلا. Диканиг ахь дар ду хьуна, олуш дерг хуьлийла иза, лелош дерг хуьлийла иза, нахаца йолуш юкъаметтиг хуьлийла иза, ахь багахь дуьйцург хуьлийла иза, хьан маттах ледийриг хуьлийла иза. Диканиг ахь даимана, диканиг ахь кховдош хилар, хьайгара диканиг ахь бен цхьанний ца гойтуш хилар, диканиг бен хьоьх долуш ца хилар, иштта маттаца дерг хуьлийла иза, олуш долчуьнца, я ахь лелош хила долуш долчуьнца хуьлийла иза, хьо санна болуш болу кхечарна хьайгара зе ца далийтар, царах зулам ца далийтар ду-кх. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана дийнахь охьакхевжина асхьабаш а болуш, вайн Делан Элча шен хӀусаме чуьра ара а ваьлла, царна тӀехӀоьттира. Делан Элчано элира цаьрга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ألا أخبركم خيركم من شركم؟» Шух гӀолехь верг, Далла гергахь шух гӀолехь верг, Далла гергахь АллахӀ Дела шен оьгӀаз баханарш бийца ша аьлла. ТӀаккха сахьабаша шаьш дечу къамелан цхьа оьгӀаз вахана, шайгара цхьа хӀума даьлла, ТӀевеана те аьлла, цхьа а вистхила ца ваьхьаш, кхерабеллера уьш, Делан Элчано кхузза элира иза. Кхузза дира цо хаттар ша, диканиг, вониг вийций шуна аьлла. ТӀаккха царна юкъахь цхьамма элира: «Бала, я РасулаллахӀ, Делан Элча, вийцахьа тхуна тхоьх, диканиг, вониг вийцахьа тхуна тхоьх», аьлча, Делан Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «خيركم من يأمن الناس من شره ويرجى خيره». Адам, Делан халкъ шегара дикане дог догӀуш, шегара дикане хиларе дог догӀуш, шегара зе ца хиларе маьрша берг, и гӀолехь верг ву шуна шух. Шух гӀолехь шугахь, шух вониг, АллахӀ Дела шена реза воцург иза, нах шегара дикане дог ца догӀуш, нах шегара зулам хьадаларх тешаме боцуш, шех кхоьруш, озалуш верг, иза вониг ву шуна боху. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цигахь хӀун гойту вайна? Эцу къамелехь хӀун гойту вайна? Хаза хила долуш долу гӀиллакх гойту-кх. Хьайгара дикане дог догӀуш хилийталахь, массо а бусалба ваша. Хьайгара вониг хин доций дӀакхоуьйтуш, хьайгара вон эхь АллахӀ Делан дуьхьа далийтур доций хоуьйтуш, хьайгара ийман, хьайгара хаза хила долуш долу гӀиллакх дӀагайталахь боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И хаза хила долуш долу гӀиллакх лелийча, денахь марханаш кхобуш, буьйсанна са хиллалц тахӀажжуд ламазаш деш хила волуш волу стаг, вайн юкъахь валахьара, ма веза вара иза, ма Делан гергара стаг вара иза, нагахь вайн юкъахь валахь. Ма еза Ӏамал ю иза вай, я ницкъ ца кхочу вай гойга долуш долу ийманца. Эцу дарже кхочур ма ву нагахь санна хаза хила долуш долу гӀиллакх хьоьгахь далахь, бусалба ваша. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, баккъала ийман дина хила волуш волу стаг шен хаза хила долуш долу гӀиллакхашца, и хаза хила долуш долу гӀиллакхашца буьйсанна тахӀажжуд ламазаш деш, ерриге буьйса. Денахь марханаш кхобуш хила волчо йоккхуш хила йолуш йолу ял, эцу йоле хьалакхочуш ма ву иза боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Бакъдолуш вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггар хаза хила долуш долу гӀиллакхаш долуш, уггар хаза хила долуш долу гӀиллакх шегахь хьагайтинарг ву-кх вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ша цхьанна тӀаьхьа ваза, хаза хила долуш долу гӀиллакхаш хьаэца лаьаш верг мила валахь а, Делан Элчанна тӀаьхьа возийла иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, массо а хила долуш долу, хаза хила долуш долу гӀиллакх цуьнгахь карор ду-кх цунна. Вай дуьйцур ду-кх, Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаза хила долуш долу гӀиллакхаш-м дуккха а ду, дарх царах цхьа деш дуьйцур ду вай, царна вайна хьехам хилийта, вайна пайда а хилийта. Анас, Дела реза хуьлда цунна, Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жимахь дуьйна, Делан Элчанна гӀуллакх деш, Делан Элча хӀижрат дина дӀаваханчу хенахь, эцу Анасын нанас иштта жима а волуш, Делан Элча, хӀара кӀант хьайца витахьара ахь, хьайна гӀуллакх дойтуш хи да, кхидерг да, чохь гӀуллакх дан хьайца хӀусамехь витахьара ахь аьлла, и шен кӀант шеца везашехь, нанна шен бер моццал дукха деза хаьа-кх вайна. ХӀетте а Делан Элчанга беркат хьаэцийтархьама, цуьнга долуш долу хаза хила долуш долу гӀиллакхаш хьаэцийтархьама, ма къонах хилла и нана. И тайпа наной хилира, белира да массо а замангахь. И Делан Элчанна царна Ӏад витира цо и кӀант. Анас дуьйцу тӀаккха. 10 шарахь Делан Элчанна гӀуллакх дира ша. Цунна оьшуш хила долуш долу хӀума, цо цхьана хьажийначу вахара, схьавахара Делан Элчанна кӀант волу санна, цуьнан гӀуллакх деш, цуьнан хӀусамехь 10 шо даьккхира ша, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цкъа а уфф аьлла ма дац шега. Цкъа а оьгӀазвахана уфф аьлла ма дац цо шега, уггар кӀезиг дерг ду-кх уфф алар. Я муцӀар саттера хуьлийла иза. Я ша цкъа а дина хила долуш долчу хӀуманна, хӀара иштта хӀунда дина ахь аьлла ма дац цо. Ша нийса ца динехь а, я ша цхьа ца деш дисина хила долуш долу хӀума хӀунда ца дира аьлла ма дац цо. Цхьана дийнахь Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьан хӀун дина чиге а вай чехка хьан волу аьлла вахийтинера ша, ша жима хиларх терра новкъа воьдучу хенахь, эццахь ловзуш бераш гина цаьрга хьехавелла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша тенга вохуьйту дицделлера шена. И дицделла бераш царна ловзуш вара ша, тӀаккха ша дуккха хьевелча, Делан Элча шен гӀуллакхана ша араваьлла воьдуш, Делан Элчано элира шега: «ХӀай Анас, хьо со тенга вахийтинера?» аьлла, эццахь дага а дан, эхь хетта дӀавахара ша, Делан Элчано цкъа а дов ца дира шега аьлла, 10 шарахь ша гӀуллакх деча, иштта гӀиллакхаш хилла вайн Элчангахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ша Маккахь волу замангахь, эцу Маккахь болуш болчу керста наха шен ницкъ бинчу хенахь, и Таиф олучу юккъехь йолуш кхечу шахьаре а вахана, цигахь шен гӀо хир дацара те, орца хир дацара те, шен хьехам дӀакхайкхо ша Ӏалашвийр вацара те аьлла, эцу агӀора са а тесна, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Таифе ваханчу хенахь, церан хьалхарчу нахе хаза вист хиллачу хенахь, цара жоп а муххале ца делира Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цара чегӀавира иза, цара вон дешнаш элира цуьнга, цара чемаш байира Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Шайн бераш цуьнан тӀулгаш доттуьйтуш, ва Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ведда велира церан шахьарера. ЧӀогӀа кӀадвелла вара Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан уллехь волуш волу Зайда аьлла, дукха тӀех кӀадвалан ша юьхьара охьа вожийла, оццул чӀогӀа кӀадвелла вара Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ЧӀогӀа гӀайгӀане хилла вара иза, чӀогӀа чам байна вара иза. Шеца иштта боху лелийна, гӀайгӀане волуш, эцу хьолехь и волу дела, АллахӀ Дела оьгӀазвахара, Шен элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оьгӀазвайтина хила болуш болчарна Джабраил-малик, царний цхьа онда хила долуш долу малайкат даийтира. И Джабраил-малик хьа а деана, и Джабраил-малико: Делан элча, АллахӀ Дала хьуна лаахь хӀаллакбе аьлла, хьан амрана муьтӀахь хила аьлла даийтина ду хӀара малайк, лаьмнаш тӀехӀоттийна хила долуш долу хӀара малик. Хьуна лаахь, и чохь берш берриге хӀаллакбе бу кхо аьлча, Делан элчано хӀун аьлла те, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? И меттехь, хьо гуттар оьгӀазваханчу гучудолу хьоьгахь долуш долу дин, бусалба ваша. Хьо гуттар оьгӀазваханчу хенахь гучудолуш ду хьоьгахь долуш долу ислам, ийман, хьуна Дела везар, Делан элча везар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ма чӀогӀа оьгӀазвахана вара эцу хьолехь Делан элча. Амма цо хӀун элира? ХӀан-хӀа. Ша дог доху-кх, цара ислам тӀеэцаре, царна тӀехь, церан тӀаьхье АллахӀ Дела цхьаъ винчара хиларе дог дохуш ву ша, шена уьш хӀаллакбан ца лаьа аьлла, и малик, ши малик дӀадахийтина вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ва Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀара ислам вайга кхачийта гӀерташ тӀемаш бечу замангахь, Ухьудангахь гӀазотехь волчу хенахь, цуьнан церг кагйинчу хенахь, цуьнан балдаш дохийначу хенахь, цуьнан юьхь лазийначу хенахь, чӀогӀа кӀадвелла вара Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И мушрикинаша Делан элчан гонахьа кӀезиг а бисина, хӀинца вен веза вай, вен хьан дерг фитна дӀадер ду бохуш, цара го биллина Делан элча вен гӀерташ, цуьнан гуннахь болуш болу къонахой и ца вуьйтуш, Делан элча царна дуьхьал терш деш кӀадвелла, тӀех кӀадвелла вара вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Эцу хьолехь и волуш, эцу хьолехь цӀий охьайохуш и гича, цуьнан церг кагйина а гича, и тӀех кӀадвелла гӀайгӀане хилла а гича, эцу сахьабаша чӀогӀа дазделлера иза. Цара элира: Делан элча, доӀа дехьа, хӀаллакбе алий, царна доӀа дехьа, элира-кх Делан элчанега цара. Амма вайн элчано хӀун элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ХӀан, إني لم أبعث لعانا وإنما بعثت رحمة». Ша-м АллахӀ Дала неӀалт кхайкхо, къаьмнашна и хӀаллакбе бохуш царна доӀа дан ваийтина ма вац ша. АллахӀ Дала ша адамашна къинхетамна ваийтина ма ву ша, элира вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цхьана денахь ТӀуфайл тӀевеара цуьнан шен къоман юкъара хьавеана, Давси олуш хила долуш долу тайпанах вара иза. Эцу тайпана юккъехь даӀват дина, Делан элчано вахийтина, эцу юккъехь цхьаммо ийман ца диллина шен оьгӀазвахана волуш, Делан элча волчу Мадинате хьа а веана, Делан элчанега, иза шен цхьаммо ийман ца диллира, ша царна оьгӀазвахана хилла, шен массо а дийца а дийцина, и шен къоман уьш хӀаллакбе алий, доӀа дахьара ахь, Делан элча, аьлча, вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, баккъала доӀа дийр ду моьтташ Ӏаш волу а, вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къилбе га а вирзина, ши куьг хьалаайбира. И ши куьг хьалаайбинчарна кхечара элира, шайн дагахь шаьш ойла йира-кх, хӀинца-м Делан элчано доӀа деш ма ду царна, ма хӀаллакьхир бу уьш аьлла, и кхо Давс олуш хила долуш тайпа, ма хӀаллакьхир ду иза бохуш, шаьш и Ӏаш долуш Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «اللهم اهد دوسا», хӀай сан Дела, АллахӀ Дела, и Давс къам, и тайпа нисде ахь, хьо цхьаъ вайтина бусалба нах бе ахь, аьлла доӀа дира-кх вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул а чӀогӀаниг хӀун ду те? Вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен чохь вина хила йолуш йолу Макка, шен хӀусамигара, оццул шен дукха езаш хила йолуш Макка чуьра ша араваьккхина, 8 шо даьллачу хенахь АллахӀ Делан пурбанца, АллахӀ Дала шен гонахьа дуккха а къонахой гулбина, ша Макка хьаяьккхинчу хенахь. Берриге тӀе а гулбина, оцу Маккахь болуш болу бахархошка вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаттар дира-кх: «ما تقولون أني فاعل بكم؟» ХӀинца ша шух хӀун дийр ду аьлла хета шуна аьлла. Делан элчанна, асхьабашна вуно цатемаш бина, массо а агӀор зуламаш дина, цхьаболнаш байарш дина, шайн цӀийш тӀехь долуш нах ма бу оцу юккъехь. ТӀаккха вукхара элира-кх: «Тхан ваша ву-кх хьо, даимана кӀеда-мерза хила волуш волу тхан ваша ву-кх хьо, тхан вешин кӀант ву-кх хьо, ахь диканиг а бен дийр дац аьлла хеташ ду шаьш», аьлла. Хьовсийша Делан элчанца церан йолуш йолу ойла. Оццул шаьш цунна зулам диннашехь, хӀетте а Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен гечдийр ду, и шен къинтӀера вер ву аьлла тешаш хилла-кх и Маккахь болуш болу и мушрикинаша. Вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «اذهبوا فأنتم الطلقاء». ДӀагӀо, маьрша ю шуна Макка. Маьрша ю шуна Макка. Ша дерриге къинтӀера вели шуна, ша Ӏад йити шу, элира вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхин цхьа дийцар дуьйцур ду вай. Вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Маккахь волчу замангахь. Оцу хенахь цуьнгахь ницкъ бацара, накъостий кӀезиг бара, мостагӀий дукха болу замангахь. Вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу Макке чу ваха лиира цунна. Маккахь долуш долу и КаӀбан чу ваха лиира цунна, кӀирнахь шина денахь хьадоьллуш дара цунна догӀа. Иштта догӀа хьадаьккхинчу цу чу баха даимана нах хуьлуш бара, делахь чу гӀур ма вара ша аьлла, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, дӀадоьлчу денахь эцу берте вахара, эцу замангахь и КаӀбан дӀадохуш хила долуш долу догӀа ТӀалхьат кӀант Ӏусманегахь дара. Вайн Элча берте веанчу хенахь, уьш чу бовлуш болуш, вайн Делан Элча тӀевеанчу хенахь, вукхо Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вухатуьйхира. Вухатуьйхира цо. ВортанӀа тӀера хьалаьцна вайн Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, теттина нахана юкъара юха а ваккхуш, юхалестийра цо. Ша чу ваийтур ма вац хьо аьлла. ГӀо дешнаш элира цо Элчанга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо цул тӀаьхьа ислам тӀе а эцна, цул тӀаьхьа цо ша дийцина ду хӀара дийцар: «فأغلظت عليه», ша чӀогӀа шога хилира цунна эцу денахь, чӀогӀа дешнаш элира ша цуьнга, амма Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кӀеда-мерза вара-кх. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шега дуьхьал гӀониг ца элира, амма цо шега цхьа хӀума элира-кх: «Я Ӏусман, ай Ӏусман!» Ша догӀа карахь долуш волчуьнга, ша дӀатеттина, ша чу ца ваийтина, шена цатемаш бина хила волчуьнга: «لعلك سترى هذا المفتاح يوما بيدي». Герга ду хьуна хӀара хьан карахь долуш долу, КаӀбан дохуш хила долуш долу догӀа, цхьана денахь сан кара да герга ду хьуна хӀара. «وأدفعه حيث شئت», шайн луъучуьнга, ас сайн луъучуьнга дӀа а лур ду хьуна и догӀа, герга ду хьуна и де да, элира. Ша элира цуьнга: «Ма хӀаллакьхилла-кх Къурайш нагахь санна, ма сийсаз хилла-кх Къурайш тайпа нагахь санна хӀара догӀа хьан кара дахь, цкъа а догӀур ма дацара хьан кара», элира. ХӀан-хӀа, элира Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вела хезира иза. Цо элира: «Эцу денахь санна Ӏаьрбой сий хир ма дац, и догӀа шен кара деанчу денахь санна Ӏаьрбой цкъа а сий хир дац, Къурайши цкъа а сий хир ма дац. Сийлаллехь, дозаллехь айбалур ма ду Ӏаьрбой тайпа, Ӏаьрбой нах а, Къурайш нах а», элира вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта дӀавахара вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цо аьлла хила долуш долу дешнаш даг чу ийгира шена, кхеравелира ша, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлларг хир ду-кх аьлла, иштта ойла а кхоллаелира шега. Ма хилахьара иза, баккъала ма элира цо аьлла, ойланаш йира ша. Цул тӀаьхьа вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Макка хьаяьккхина, Макка хьаяьккхинчу бархӀолгӀачу шарахь, хӀижрат динчул тӀаьхьа бархӀолгӀачу шарахь, Макка хьаяьккхинчу хенахь, цо мохь туьйхира: «Ӏусман мичахь ву? Шена догӀа деза, КаӀбан чу ваха воллу ша», аьлла. ТӀаккха Ӏусман хьакхайкхина хьавалийра. Ӏусман ша хьавалочун ша вуьйр ву моттара Ӏусманина. Амма хьавеанчу хенахь вайн Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Хьало шега догӀа дӀадаккхийта, шега догӀа», аьлла. Ӏусманас догӀа дӀаделира вайн Элчанга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вайн Элчано догӀа дӀа а даьккхина, цо, Билал, цхьацца асхьабаш, чохь цхьацца суннат ламазаш дина, цул тӀаьхьа и догӀа шега даларе чӀогӀа сатуьйсуш вара Делан Элчанна деваша Ӏаббас, хӀунда аьлча хьаьж дехка богӀуш хила болуш болчу нахана хи малдар дозалла цуьнгахь дара. И догӀа шега а делча, гуттара а шен дозалла хеташ, и мел безаш хила волуш волу шега лохьа аьлча а, амма Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнга ца делира и догӀа. Ӏусман билггал тешна вара и догӀа шега юхалур дац аьлла. Ӏусмане мохь туьйхира цо: «Ай, Ӏусман, ТӀалхьат кӀант, хьавола, тӀевола шена», аьлла, Делан Элчано тӀе а кхайкхина: «ХӀа, хӀара догӀа ду хьуна, къематде даллалц хьан тӀаьхьенгахь хир ду хьуна хӀара, билггал хила волуш волу зуламхочо бен хьоьгара хьа а доккхур дац хьуна хӀара», аьлла, и догӀа дӀаделира Ӏусманега тахана, эцу Ӏусмане тӀаьхьенах болчаьргахь ду цуьнан догӀа. Цул тӀаьхьа Ӏусман и догӀа хьаэцна чӀогӀа самукъадаьлла дӀавоьдуш волуш, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мохь туьйхира цуьнга, цо элира: «ألم يكن الذي قلت لك, ас хьуна цхьана замангахь хьоьга аьлларг дагадогӀий хьуна, ай Ӏусман, герга ду хьуна, цхьа де догӀур ду хьуна, хӀара де шегахь хир ду хьуна, и догӀа шен кара а догӀур ду хьуна, и догӀа ас сайн луъучуьнга а лур ду хьуна аьлла дагадогӀий хьуна», элира. И дешнаш тӀаккха меттахь цо аьллачу хенахь бен дага ца даьхкинера шена, цо элира: «Бакъ ду-кх, ай Делан Элча, ахь шега ала а ма элира иза, ша тешалла ма ду хьуна, хьо баккъалла Делан Элча хилар», аьлла. Веза волуш волу АллахӀ Дала Делан Элчан гӀиллакхаш дан нисдойла вай, бусалба вежарий. Ай, бусалба вежарий, Делан Элчан гӀиллакхашах тасадолаш, дуьнен чохь дика бохур бу шуна, дуьнен чохь къонахий хила дехар ду шу, дуьнен чохь сий хила дехар ду шу, Делан Элчан гӀиллакхашах тасалахь, Далла гергахь сийлахь хир ду шу, юьхькӀай хир ду шу. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم، وهو الغفور الرحيم.